Gukizwa ni ingingo ufata, Yesu akayigushoboza, mukagirana isezerano muri babiri. Namba iryo sezerano ritahabaye, kiza ikiganza tugufashe gusenga. Abakije ibiganza byabo mubigumize hejuru kugira tubabone, tubasengere. Amen. Mutsinze Satani. Imana ibahezagire, kandi Imana ishimwe ko mutsinze Satani. Muratsinze Satani. Satani ntagomba ko abantu bakizwa, aguma barondeza ivyiyumviro vyotuma badakizwa, aguma batera intege mbi, ababwira ngo uzoba urabigira, ababwira ngo bokubona, ababwira ngo bokwica. Ariko Yesu nawe yavuze ngo: "Unyemanga imbere y'abantu, nanjye nzomwemanga imbere ya Data n'abamarayika." Shira ubwoba, ushinge ikiganza cawe, uvuge uti: "Na jewe nukuri bipfuye kungora, je ndazi ko ntakijijwe, n'ingene mbayeho biravyerekana, n'amagorwa ngendana aravyerekana, n'ingene ata munsi n'umwe twagiranye isezerano Yesu ngo numve hari icinjiye muri jewe biravyerekana. Ndagukeneye Yesu." Namba unyotewe Yesu, kiritse ikiganza tugusengera. Mwigore muve hasi tubasengere. Muhisemo neza, muhisemo neza. Abakirije ibiganza, mukeneye ko Yesu yinjira muri mwebwe, mukeneye ko muronka Imana muri mwebwe. Erega uravyumva mu mutima uti: "Nukuri je ndakeneye Imana." Uravyumva, turi kwija ibintu vy'Imana, meze nk'ubikunda mugabo ntavyo ndimwo. Mubwire gutya, mubike amaso kugira ngo musamare, mushire umutima kuri Yesu, muyumvire ku gitumye muhitamwo gukizwa, muyumvire kukungene mukeneye Imana, muyumvire uburemerezi bw'Imana n'ingene Imana ishobora vyose, kandi Imana yemeye gutangira ikimazi ku musaraba kugira ngo wewe uharirwe ivyaha. Mukiriko muriyumvira, ndabarongore mu isengesho kugira ngo dusenge uko bibereye, ntihagire uhava avyihendamwo. Ico gituma tubarongora, kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo twizeshe imitima, tukaturisha akanwa kacu. Twature rero isengesho tuti: "Mwami Yesu Kristo, Mana ihambaye, ndizeye urukundo rwawe, ndizeye ko wambambiwe ku musaraba, ndizeye ko ushaka ko nsa nawe, ndizeye ko ushaka kungira umwana wawe, ndizeye ko wazutse mu bapfuye uzukanye intsinzi. Ndaguhisemo ngo umbere Imana, ndaguhisemo ngo ube muri jewe. Ndakwakiriye Mana muremyi wanje, kaze umbemwo, umbere umukiza, umbere umwami, umbere ubuzima, umbere umuco, umbere uwo ntoshobora kuba. Ndagusabye umparire, ndagusabye unyuhagire, ndagusabye umbohore, ndagusabye untabare, ndagusabye amahoro, ndagusabye kuba icaremwe gishasha. Uhereye uyu mwanya nyene sinzongera kuba uwo nahora ndi. Mbaye mu majambo yawe, nakiriye isezerano ryawe yuko ukwizera wese atazopfa rubi. Nanjye sinzopfa rubi, nakiriye ubuzima bw'ibihe byose budahera. Uhereye ubu nakiriye agakiza kawe. Unzigame Mwami, unkomeze, undinde gutsitara, undinde kugwa, gushika ushikanye iwawe. Ndabisabye nizeye, nizigiye kunyuhagiye kandi kugize uwundi akubaha, gukunda ubu n'imyaka yose. Amen, amen, amen." Muduze ibiganza tubasenge. Data, mu izina rya Yesu, ndagushimiye aba bana bawe. Ndagushimiye n'urukundo rwawe, ndagushimiye n'imbabazi ubagiriye. Nanjye ndaturiye kuri bo ko bahindutse abana bawe mu izina rya Yesu Kirisito. Amaraso yawe ndayaturiye kuri bo, Mwami. Ndatuye amaraso yawe yuhagira ibyaha kuri bo, Mwami. Ndatuye amaraso yawe yuhagira ibyaha kuri bo, Mwami. Ndatuye amaraso yawe yuhagira ibyaha kuri bo, Mwami. Ndatuye ko kuva uyu munsi babohowe ibikorwa by'umugwanizi Satani. Ndatuye kuva uyu munsi ububeshi, ibinyoma n'ibindi bikorwa bibi by'ibyaha bivuye muri bo, Mwami, mu izina rya Yesu Kirisito. Indagu, ubupfumu n'uburozi, ibya basekuru, ibya binakuru, mu izina rya Yesu Kirisito biraciwe ku buzima bwabo. Ibyagenda bibahohotera, bibateza ubuzima bubi, biraciwe ku buzima bwabo mu izina rya Yesu Kirisito. Mu izina rya Yesu Kirisito biraciwe ku buzima bwabo, biraciwe ku buzima bwabo, biraciwe ku buzima bwabo, biraciwe ku buzima bwabo. Indagu, ubupfumu, uburozi, ivumwe ry'Imana ribaceko mu izina rya Yesu Kirisito. Ivumwe ry'Imana rije kuri ibyo bya kera bibi, rije kuri ibyo by'abaraguje, rije kuri ibyo byabaraguriwe mu izina rya Yesu Kirisito. Urakoze, Mwami. Ndizeye urukundo rwawe. Ndatuye ukubohoka mu izina rya Yesu Kirisito. Ndatuye agakiza nyako mu izina rya Yesu Kirisito. Ibikorwa by'umwiza ndabaranduye mu izina rya Yesu Kirisito. Ibikorwa by'ibyaha birahonye mu izina rya Yesu Kirisito. Urakoze, Mwami. Ndatuye ubushobozi bwawe kuri bo, ndatuye ubushobozi bwawe kuri bo, ndatuye ubushobozi bwawe kuri bo bwakuzuye mu bapfuye, bwakuzuye mu bapfuye mu izina rya Yesu Kirisito. Ubushobozi bwa Yesu Kirisito ndabwatuye kuri uyu muntu, ndabwatuye kuri uyu muntu. Kuva uyu mwanya nyene birahindutse, kuva uyu mwanya nyene birahindutse, kuva uyu mwanya nyene birahindutse. Yesu yazutse mu bapfuye, yinjiye muri we, yinjiye muri we, yinjiye muri we. Ibya kera biraheze mu izina rya Yesu Kirisito, kandi bizokomeza guhera imyaka yose. Urakoze, Mwami. Icyubahiro ni icyawe. Imigozi yawe mubi irahiye, irahonye mu izina rya Yesu Kirisito. Icyubahiro ni icyawe. Kwemuye ubazigame, Mwami, ubane nabo, bazitirire, usengane n'ikoraniro ryose. Wifuza gusengerwa ave hasi, tuzi ibiganza imbere y'Imana, tuyibwire iby'ubushobozi bwayo twakiriye, tuyibwire iby'ubuntu bwayo twakiriye, tuyibwire iby'ubuzima bushasha twakiriye, tuyibwire iby'ubuzima bw'ibihe bidashira twakiriye. Data wa twese uhambaye, ngibi ibiganza byacu imbere yawe nk'ikimenyetso c'ingene ari wowe twizeye, usumba byose, waremye ijuru n'isi. Nous voici devant toi. Habwa icubahiro, Data. Ndakiriye ubuzima budashira utanga, ndakiriye ugushushanywa n'umwana wawe utanga, ndakiriye ugutumwa nk'uko watumye Kristo mu isi. Data, kubw'urukundo rwawe rwinshi, ndasenze ikintu cyose kidasa nawe, kandi ibi byaha biriko birihanwa. Ndasabye ngo amaraso yawe, Mwami, avyuhagire, Yesu Kristo. Kano kanya ndasengeye ukubohoka abari mu mwiza, umuco wawe ubarasire. Abakebereje hirya nka mu karoti, ibikanu byabo bihindukira. Oh, haleluya, haleluya! Ndagushimiye ko ugomba kudutuma, ndagushimiye ko ugomba kudusangiza nawe umugisha, ndagushimiye ko ugomba kutugaburira nk'abana bawe, ndagushimiye ko ugomba kuzezwa byose byacu nk'uko biri kuri wewe. Habwa icubahiro. Ndasengeye ingabire zazimye, amariba yasivye, ubwiza bwawe washize muri twebwe nk'itara ryubitswe ku mubehe. Ndasenze kugira ngo bisubire bigaruka habona mu izina ryawe ryera. Ibimeze nk'igikoko cyatewe n'impfunya, amababa akikoba, ubwiza bwabyo ntibwongere kuboneka. Ndasenze kano kanya ngo upompe umuti wawe, haba ugukira, kugira ngo ubwiza bwawe bumenyekane. Uko uri igiti, natwe tukaba amashami. Reka, Mwami, ubwiza bwawe bubonekere kuri twebwe. Reka ububasha bwawe bubonekere kuri twebwe. Hingura ubuzima bwacu, Mwami. Shika hariya mu bwigoroko bw'indani, shika hariya kure cane, shika mu ntimatima yacu, umenye abakiwe n'uruzuba, umenye abaguweko n'urubura, umenye abatwawe n'inkukura, umenye vyose, Mwami, kubw'urukundo rwawe rwinshi. Haleluya. Ndatuye, Mwami, iki gihe. O Yesu, ndatuye, Mwami, iki gihe kidasanzwe. Ndatuye, Mwami, imyaka 7 y'umutaha udasanzwe kubwo kugira neza kwawe, Mwami. Kandi tuzorya umushuzo wayo muri aya mezi nyene, Mwami. Kandi jewe nzorya umushuzo wayo muri iyi ndwi nyene, Mwami. Kandi, Mwami Yesu Kristo, ndagushimiye ko uyu munsi nyene mbona ubwiza bwawe. Ndagushimiye ko uyu munsi nyene mbona ubwiza bwawe. Abera bawe bakire, abera bawe bakomere, abera bawe base nawe, abera bawe bashushanywe nawe, abera bawe bakoreshwe nawe, abera bawe, Yesu, abera bawe, abera bawe, abera bawe, abera bawe, abera bawe, abera bawe, abera bawe. Urakoze. Ivy'isi itari yaramenye ko bizoba, Yesu, ndagushimiye ko bizoba. Ibyo abantu batari baribajije ko bizoba, Mukiza, ndagushimiye ko bizoba. Urakoze, yewe Mana ugira neza. Urakoze, wewe muhanuzi n'umutabazi. Urakoze, wewe Mana muri kakabona. Urakoze, wewe ukora bigakoreka. Urakoze, urakoze. Aleluya. Urakoze, Mwami. Sinzongera kuba uwo nari, sinzongera kuba uwo nari. Ewe Mpwemu Yera, ngwino mpindure. Sinzongera kuba uwo nari. Amashina yawe, Mwami. Kurangiza, twizigamisha muri Yesu imitwaro yacu iremereye. Twahawe iminsi 3 yo kuza kwisengera. Mukiza wacu mwiza, ndazigamishije ubuzima bwacu muri wewe, ndazigamishije ishengero ryawe muri wewe. Ubuntu bwawe bwinshi buzitira umwe wese aho agenda, aho yiyumvira, aho akora. Ubugingo bwiwe burindwe, umushaha wiwe urindwe, n'umubiri wiwe n'ivyiwe barindwe, n'abiwe barindwe. Ineza yawe itubeko, igikorwa cyawe cyiza kiranguke, umunezero bawuronke. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, Umwami wacu.